Azul, ma tebɣam tamment ẓiden, bien sûr, tamment ẓiden, ma tebɣam tamment irexsen ciṭuḥ par rapport à le prix ordinaire i d-ittilin di leswaq, tamment n tzizwa, rzut-d ussan-agi dagi i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, rrif lǧameɛ Ccix Arezqi Ccerfawi, seddaw-nni, la place-nni du 17 octobre, akken s-qqaren, rzut-d ar dinna, tella yiwet n ṛṛeḥba, tamment n tmurt, ifellaḥen n tmurt, i xedmen-asen-id amkan bac ad zzenzen sselɛa-nsen. Ilaq ad d-truḥem ad tɛiwnem ifellaḥen-nni, u ad taɣem ɣur-sen tamment-akini irexsen cwiya par rapport à les prix i nettaf di leswaq nniḍen, i les magasins akkit. Donc, nutni, ssuma terxes cwiya, yernu de qualité et authentique. Rziwet-d ma tebɣam ad twalim, d la foire, semman-as la foire au miel, ha-tt-a, quatrième édition. Rziwet-d ar dinna, ad d-taɣem, ma tebɣam ad d-taɣem tamment tzizwa, d lɛali-tt, d lɛali-tt i bnadem, d lɛali-tt même i udawi, ula deg wawal Ṛebbi yedda-d belli tamment tella ddwa deg-s i yimuḍinen. Donc, neɣ imuḍan. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, mazal tettkemmil ṛṛeḥba-agi mini, alamma d ass amenzu n meɣres, dakini, zdat ujardin-nni ameqqran-nni mi qqaren jardin le square 1er novembre, en face-ines deg ubrid ar tama-yin, seddaw lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ruḥet-d, aṭas ifellaḥen i d-yewwin sselɛa lɛali, bien conditionnée, zeddiget, kullec akken iwata, anda sswami diɣenni relativement moins cher par rapport ar wayen i d-yettilin anda nniḍen. C'est l'occasion, ruḥet-d ad tawim tamment, ad taɣem tamment, deg-s diɣen ad tɛiwnem ifellaḥen n tmurt-nneɣ, bac ad kemmlen leqdic akini i xeddmen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.